Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile alhamdulillah, Allar toufik loiyóre aijja zibá unit 2 asé, íba cúru óibo. Zibá añára Brave Boy hoiyóre, unit 2 Brave Boy hoi híba eriya, bahádur fua hoi de íba eri. Toi híba foribár age, story foribár age añára word ókkol saiyum. Kiyólla añárattú story fori aiccí ekkana gorí, ekkana gorí mani help ó fan eriya, ekkana helping, ekkan modot ó fan, ekkan tokolif no fan eriya. Tóile notes, note hoiyóre kúlasa tofsil maana goríbo deri line. 1 lombórot dekí, the encourage, encourage, encourage hoóde ki hoóra? Encourage hoiyé no? Age anchor fori añára. ANCHORE, anchor. Anchor ibá verb estemal ó, noun ó estemal ó. Verb estemal ó dóile nogol maron. Añára no mare, jaáñs mare, nogol mari to, nogol hoóde ri. E nogol mari to, e nogol mara ziyán asé, yían hoóde anchor. I anchored the boat. Aññí boatoré ki goijjí? Nogol maijjí. Failam. Ar anchor or maana nogol ó. Verb ó estemal ó, noun ó estemal, nogol maron ó, nogol mara hotá asé, nogol lagai diyó de ri. Mara, laga, Rohingya to mile diriya. Ere hono maijjó de ere. E nogol maron ó, nogol ó, diyan failam. Tóile encourage hoile mottor, encourage hoile ki? Zaga ziyánot añára nogol mari, e zaga yían. Tíyanore Rohingya bondorgá hoó de ri. Ziyán mal tule lama, híyanore bondorgá hoó no foribo né. Te encourage mane tóile bondorgá ri. Buzí failló? Jaáñs gara. Ziyánot mare zaga, ziyánot mare zaiyóre jaáñs tíya, tíyaiyóre nogol mari ere. Te zaga híyanore hoiyón de encourage. Failam. Tóile yá encourage or maana biyan gorér, the place, zaga, where, ze zagat, the ship was anchored. Ship ore nogol mara gil, passive, simple past tense. Tóile anchor verb estemal óiye né? Estemal óiye. Aró transitive verb estemal óibo. Passive banai faijjí añára. The ship was anchored. Ship ore nogol mara gil de. Simple past tense, passive. Or hoiyóre yá to maana yián goríyum. At anchor. Te anchor ki ye? Anchor yá, i nái tóile anchor. Tóile ibá anchor fora ur anchor no yá, anchor. Tóile anchor, at anchor mani nogol maijja hálot mare táke de, yían óile at anchor. Mane jaáñs ekkán nogol mari zaiya, hon hálot mare yían nogol maijja asé de ri. E nogol maijja asé de hálot mare hoibo de at anchor. Tóile my boat is at anchor. Añár boat ziyán asé yían nogol maijja. Engolán de ri. Tóile kúlasa añárattú lagedde hare encourage. Encourage mani jaáñs gara, bondorgá, hoile hoilam ere. Furaiye. Dui, ek adde duiya. To find, find, font, font mani fon eri. Tuon, fon. Ere to mani balla yá no yá. Amattú ere maana ki boyan gorér? In order to find, faiballa. To in order to, order mane de hukum goron, order. Yián to order mane hukum no yá. In to, in order to, tinno huruf ekkor mare. In preposition, order noun, to preposition. E tinuwa milaiyóre ekkán maana. In order to r maana añára because loi faijjum. Faiballa, because of, zoriya, faiballa, balla ekkán no hoi, híyan de to, to re maana. To find híyan hoile faiballa, to go zaiballa. Tóile añára híyan to, to re, kintu aró cúndor gorí maana ki loi tule, zoriya boyan goríballa, cause boyan goríballa, mani illa reason boyan goríballa, hara ana hara, hara innum in order to, mane íte aiccí de zaiballa. He came in order to go. Tóile in order to tinor maana óile balla. Failam. Sometime, sometime mane kissú time. Te maana biyan gorédde rather a long time, rather a long time. Ratheror maana ki abar? Ratheror maana ekkán óilde, zora foribó. Tóile rather hoóde, ratheror maana bicí asé. Ratheror maana bicí, en ekkán maana asé. Ratheror maana óilde bolke hoiyóre ekkán hotá hoó, or rather. Ar rather than héen óile, yián rather than, yiánor zagat one. Mane illa hoó, I would rather than. I would rather eat than drink. I would rather eat food than drink. Aññí mani fosón gorí, aññí sai, aññí mani torji di, fozilot di, aññí mani beci bála buzi, hon, fiyonottor hon, héngori would rather estemal goríbo. Te yián to rather mani óilde bec, yián grammar alga asé. Endilla prefer uggúa asé, prefer. Prefer ottú ki aiyé de, mani torji don, torji mani fozilot don, behétor buzon eriya, fosón goron. En hoilé, I would rather eat food than drink coffee. Kofi hónottú aró hána hón nandor aññí ki gorí, fosón gorí hoilé hoi, aññí beci ahámiyot di hoilé hoi. Hélle agó ki asé? Prefer, P R E F E R, prefer. Prefer or mari ki aiyé? To aiyé. Híba mosola en hoóre, aññí kofittú aró saáre fosón gorí. I prefer coffee to tea. E to diba. I prefer coffee to tea. Saáttu aró aññí kofire fosón gorí. Ere kiyólla, I would rather eat food than drink tea. Aññí hána hón nandor beci fosón gorí, saá hónottú aró hén gorí na. Ere would rather to dinor mane dile ya. Mogor dinor fai mare ya. Muntu prefer aiyera. Te yián to rather mani beci eri. Rather a long time. Beci uggúa lamba time eriya. Sometime mani. Crawl. Crawl mani amburon. Aró tok di háñron, amburon, crawl. Aró uggúa asé buke háñra uggúa asé, ibá de creep, creep, crept, crept. Tella sura háñrer, tutti háñrer, hossofa háñrer, in din buke háñrer, in háñra híbare ki hoó? Creep, crept, crept. Héndilla crawl, crawled, crawled. Yar maana yó amburon, óde buke háñron eri. Crawling. Moving forward, loron mumikká. On, my hoiyé de eriya, ere ki my hoór ne, my hands, añár átor uore, and knees, añár añçur uore. Tóile añçur loi zaile amburot deri. Tin lombor ar uggúa, by the time, by the time mani when, zeéñtte, when, zeéñtte, while, zeéñtte, by the time, zeéñtte. Tinuwar maana ekkán, kintu kissú kissú forok asé tarár dormiyanor mazé. Hon hon zaga mazé use goijjón de, héndilla forok asé grammatical eriya. Ar uggúa of koi eriya, by then héng hoiya. E by then or maana hoóde line 44 mazé tuáñra aññí hoiyúm engottuwa. Iya fañs lombor taire ki hoiya? Homemade. Homemade mani góror banaiya. Make, made, made, verb three. Home loiyóre verb three loiyóre compound noun eriya. Compound noun or mazé hom se hom duwa, tinno. Hín beggún join goríyore maana ekkán loi diri. Ibáre compound noun hoó diri. Tóile homemade mani góror banaiya. Te compound noun or mazé zibá niki second word asé, home de first word, agor word, made kiyólla second word. Hér moksod honnó second word. First word honó ki no, moksod no ya. Te yara homemade mani góror banaiya. Te yiánor ki gorér explanation, tofsil hoilla gorér. A homemade thing is. A homemade cis óilde something, kissú cis, you make, ziín tui banos, yourself, tui nize baze. Tui nize baze ze cissún banos, híinore añára ki hoiyúm de? Homemade hoiyúm de ri. Fura giyé. Amata it may hoiyóre hotá hoiyé sára. It may not be as good as something. Tóile górot banaiyé de yían, it mani górot banaiyé de yían, may not be, óite fare noóibo, may ibá kiyólla edde possibility, may not be, óite fare noóibo, as good as something, endilla bála, zendilla kessú cis, ze kessú cis, you might buy, tui kinnós, tui kini faijjós. Ze kessú cis tui kinnós dúa, híin endilla bála noóit fare. Ke górot banaiya hísabe bazar, mane górot kek banaiyé. Kek górot banai de híin loi, bazarottú kini aine de híin loi óre, bazar híin gom óit fare, góror híin gom noóit fare. Yá ekkán hotá. Tóile yián loi mesal ekkán ki diyé? Ben Gunn's boat was like this. E Ben Gunn, e zekkán boator sombonde story solibo dúa. Añára zekkán brave boy sombonde foijjum, ere boat asé, boator sombonde solibo dúa. Tóile Ben Gunnor boat tuwai de dúa. E Ben Gunnor boat ziyán accíl, híyan inor dhoilla ari homemade, góror banaiya, mane nize banai dúa. Homemade mane nize banai de boat. Hono mistiri tistiri banai de no, te nize baze banai de. Hétar Ben Gunnor boat accíl yiánor dhoilla, mane góror banaiya, nize banai accíl gotte. Tóile yala ore it may hoir hotá ekkán no ho, yala or yato it may be better. Óito fare beci bála óibo. Bazar bana din ottór górot bana din óito fare beci bála óibo. Te bála óibo fura gino, iyar hotá ekkán hotá hoór. English people, English ola manúic ókkole usually, yáto usually beci issá prefer, añí hoilam dúa, prefer mani fosón gorón. Ki hoiyí? I prefer coffee to tea. Añí kofire fosón gorí saáttu aró. Añí Ahammodore fosón gorí Muhammodottu aró. I prefer Ahmad to Muhammad. Añí hoór tákon, mani foreign country ma tákon na beci fosón gorí, nizor decót ma tákonottu aró héri hoiyí mara, I prefer to live, er ma ki diya foribó? Living diya foribó, no nai dúa. I prefer living in foreign country to hoiyóre, ar ki diya, living dile fari, no dile fari. To, yani, in my country area, añár decót ma tákonottu aró. Living no dile faijjum. Hétton non diya foribó gemmare. Kintu would rather mar gella verb one diya foijje. Dinor mane dile ya. Yai ki hoór? Kitabot zaiyala. English people usually prefer. English maincé beci issá fosón goré homemade cakes, góror banaiya cake ore. To kiyóttu aró? Bought cakes. Kinne de kina cake ottu aró. Kina cake ottu aró góror banaiya cake ore beci fosón goré. Bought verb three ri. Yián fura giyé to macállah, buzí faijjí. Yar ailam 5 nombor, ere uggwá 5 failam. Framework. Framework óile frame banari, frame banari, hak bana, hás banari. Mane frame don eriya. Hone gór banaile thúñi diya no foribo ne? Ya no banaile, no ma baha ho. Kiye, ki bodila nam ókkol asé de no mare, hín banai diri. Añárar decót fuainde ki loi bana? Mane bac loi banawa. No. Añárar bac loi no banane. Tiba gas loi banai diri. Framework. Framework óile zin niki banaibálla baha, beha diya fore, baha diya fore, bout dikka diya fore no mare. Añára no zani, zainle zanibo diri. That part of a boat, ekkán noor o part, o hissá, which gives, ze hissáye, ze parte de, it, noore, its shape, hítar cokol, noor cokol, and its strength, hítar mozbut. Strong mane ki? Doron ne? Strong de adjective. Ibá noun aibó de strength. Failam. Tóile híinor hoó deri, mane baha, beha hodún din dewá, gas gosala dewá, totta mare agottún, híin beggún ki framework eri. Fañs ar uggwá ciya, top ya tough, ibáre top foijjum ya tough foijjum. Ziyar decóttu far sót, añára A for ki loiyum, sound loiyum, taf, ya tof, tóile taf fori na, taf mani doro. Mane, agor rof asé, T zaga ma R dile, rof, rof mani ki, hócecca ri, hócecca hoó de ri. Tóile taf mani doro. Ibáre baf bana óile tafen, iya den dile mot ki tafen, ki goron, doro goron. Strong mana diye. 7 lombor, foila 7 lombor, serviceable, serviceable. Te service mani ki? Hédmot eri. Servant mani ki? Hédmot goróiya, servant. Tóile serve, service mani serve, S E R V E, serve. Serve mani hédmot goron, serve, hédmot goron. Te ba servant mani hédmot goróiya, service ibá non aiccé diya, hédmot tani diya, hazot gola diya. Ya service or baade able diye, adjective ói giyé, kabel, able mani fara. Tóile serviceable mani hazot gole de eri, hédmotor kabel. Mani no ekkán banaiyó, zuzuk giyó, yián hazot golibo, solibar ki kabel yián goddo. Serviceable, serviceable area. Mani hazot gole de area, hamot aiye de area. Tóile good, bála, or yáto strong enough, kafi doro, strong enough, kafi doro, to use, use goríballa. Te serviceable mani ziyán hazot golibo, hamot aibo. Gór ekkán bainno, aiyó nal no óiyo. Yián ki serviceable óibo né? No óibo. Nal gorí félaiyo, tái fariba, yián serviceable óiye. Háñt ar goiya, kurekol, kurekol, kurekol hoó de noóro hoó de eri. Rohingya tomma saár hoilé dhangi hoó de bálla, dhangi hoó de né, dhangi hoó de bálla. Añárar decór maze nunor no zaito, ba kargó zaito. E kargór maze ekkán gura mikká, gurilla mikká no táke. Híyan añára dhangi niki ekkán hoitám, dhangi hoitám de bálla. E dhangi híinore hoó de eri kurekol, e dhangi eri. Te kurekol mani no, no loi but loi, but hoó, but hoó de noóre hoó de, ship hoó de ki ar jaházore hoó de. Te kurekol hoó de ki dhangi eri, dhangi hoó de bálla Rohingya dam kéyal goríba de eriya, no híin eriya, gul gulla mikká asé híin eriya, ziín gul mikká asé, hodún mani ekkána lamba, híinlla gul mikká, dhangi hoilé hoi, dhangire kurekol hoó de eri. The previous sentence, agottú giyói de sentence e. Previous sentence mani agottú giyói de sentence e, previous mani agor sentence e, agor ebarote, tells, hoó, you, tore, what this is, yián ki, kurekol hoó de yián ki tore hoiyé. Mani oro, mani that, foila bariba, 5 nombor bariba, that part of a boat which gives it its shape and its strength, yián hoi di félaiye, en hoddúa. 3 nombor háñta, the ancient Britons. Ancient, ancient mani furan eri, old, furanore hoó de eri. Tóile furan Britain, furan agor zomanar British ókkol eriya, British eriya, Bortaniya ma táke de British ore hoó de eri, furan British ókkol eriya. Te mana hoó de, the people who lived, manúic ziín táikke, in Britain, e British or mare, before, age, the Romans came, e Roman ókkol, Roman manúic ókkol aibar age, Roman manúic aibar age, ziín British or mare táikkil, e hítarar hotá hoó de. 7 ar de 8, I have seen, present perfect tense, see, saw, seen. I have seen, aññí dekkí, one, ekkánore, since, héñtte lóti, since hoó de ibá, since morning, beinna lóti, hámaká since or ba time ekkán asé to, héñtte lóti eri. I have seen one since that time. Aññí dekkí ekkánore hé time lóti, hé time mani zeéñtte ben gán hoó de ítar jaházor lot faiyé, time híba mutayin goijjé no né, ella mutayin goijjé that time hoiyé de. Yára 8 ar de 9, a double-ended paddle. Double mani tuáñra duwa, double hoó de eri. End, ended, verb three. Verb three hoó de compound noun ma aiyé. Tóile ended, last eri. Paddle hoó de ki? Foóñi hoilé hoi, dair hoilé hoi. Paddle mani dair maron, foóñi maron, dair maron. Ke no mana dair mare de, jaáñs no ya, no. Dair maron, baade paddle mani dairo. Foóñ hoó de eri, no dairo, no dair maraiyó, baf estemal ó, nona estemal ó. Tóile double ended pedal, mani lasottún double ki asé de, pedal asé de ri. Tóile dair fomma din zagottú ceththa asé de ri. Añárar decór mazé ceththa eddagottú dekí de na. Ceththa eddagottú tákile eddagottún pedal asé de ri, ceththa gánor pedal hoddúa. Dini zagottún ya ki asé, ceththa asé. Ikké mari faribó, ikké mari faribó. Añárar decór mazé de fira uiththó. Fua mari fella, ya fira no foribó. Dini mikká ceththa loi gura ki, inti marim, inti marim. Ken no gura hísabe dini mikká mari faribá no foribó. Suan dara no faribá no foribó, suan eri ekkorot. Tóile ya ki óiye de? A double ended pedal. Mane diyan lasottún asé de pedal eriya. Dini mikká ceththa de eriya. Ere hoi dera. A pedal is a short piece of wood. Pedal hoó de yián baiththá ekkán tukura gasór, with a wide end, ekkán fárot las loiyóre, like an oar, óde uggúa oaror dhoilla, oar mani foóin, oar, oaror dhoilla. A double-ended paddle is one. Óde double-ended paddle hoó de ibá uggúa, o uggúare hoó, which is, ze uggúa, wide, fárot, at both ends, dunu kiyór mare, lasor mare, both mane dunu mama. Dini hañsar mare, dini matar mare, ceththa de yián eriya. Tóile yala slip out, slip mane sossaram no ne? Te out mane baáre. Slip out or mane asól ma ki hoile, gailla gorí manúic uggúa zadiya, yián boiccí niya, yián to dóro amar kurusi ma boicá forer. Keéngorí gaáli gorí ore bere, gailla gorí gúmot uththán gorí uri ore boiyé dua, yá to yián to uáñ za forer. Gailla mikká gorí niyolé de, gailla mikká gorí niyolé de ibáre asól ma ki hoó de, slip out héng hoó dua. Kintu yián to mana óilde ki niyolonor mana yián, slip out. Go out, niyolon, without being seen, dehá sára ariya, ar zone no dehón gorí niyolon eri. Ya being seen aiccé, verb three agottú being aiccé. Verb three agottú being aile buzá foribó de añárattú ibáre passive héng hoó foribó. Dehá zon, uggúa asé de ki, see mane dehón. Being seen mane dehá zon. Ki óiba? Passive. Dehá zon sára niyolon. Dehá zon sára niyolon. 12 lombor, go ashore. Go mane zon. Shore mane añára doriyar hañsare shore hoiyí. Beach, shore, coast, iín beggún doriyar hañsaiya. Eggúa bec óibo, ashore. Ashore mane to the shore, doriyar hañsar híkka. Ashore mane doriyar hañsar híkka. E hoó de ibá ki buzár? Híkka buzár de. Go ashore, zon doriyar hañsar híkka. Go on to the shore. Go on to the shore. Arekkán hotá ya. Go r baade on aile continue r maanat. Manúic uggúa hotá hoór, manúic uggúa hotá hoór, dui zon maincé, tuñí giyé mazé bon gorí félaiyé, tuáñr to ki hoór? Go on, go on. Mane tuáñra hoó de continue, jari rakó, hoór táko. Tóile go on, continue r maanat. Ene jari, istimrar hoó de jari mare. Tóile I am going on walking, I am going on walking, añí háñrat así. Héne jari, ín leriya. Ya go on to the shore, mani zat asé, jari rakón, shore or híkka eriya, sor or híkka. 12 lombor areggúa 12 ya. Where she fancied. Fancy, F A N C Y, fancy. Fancy mane héyal gorón, imagine, imagination. Imagine mane héyal gorón. Fancy mane héyal gorón. Fancied hoiyóre ki banaiyé de? Verb to banaiyé de eriya. Tóile fancy mane zikká héyal gore híkka zon eri. Tóile where zere she e buth yíane fancied ki goijjé? Héyal goijjé. Añára hotá mane illa hoó dua, añára no ekkán banilé, cítainna fuainde ki goré, nogán eri de félibo. Zikká zaibo zoggó de eri de féle. Ya zikká zaibo zoggó de, zikká zaibo zoggó hotá illa eri. Where she fancied, zikká zaibo zoggó. Wherever, Where mane de hore, wherever mane zere, ever aine de kiyólla emphasize óibolla ba. What mane ziyán, whatever, ziyán ók, wherever, zere ók goi, wherever mane zere ók goi, mane whoever, ze ók goi, whatever, ziyán ók goi. Hotá inle me keriya. To wherever, zere ók goi, she, yáni wished, mane erda goijje, mone goijje, arzu goijje, I wished, arzu goijje. No to zikka tumi kere bang dua. We often use she. Arekkán hotá hoór. E but tut hoó de, jañs tañs hoó de, ínno manúic de no. She aiyé de insanolla, maiyafualla aiyé de. Tóile Mog English ola ki goré? Ziín taráttu bodda bodda ciz ókkol asé, ítarallá she estemal goríbo. Jañsolla she estemal goré, dhoóñr bag bálukolla she hoó, dhoóñr dhoóñr górolla ki hoó, she hoó, ítar zaga mazé ki hoó, she hoó, diya bolte íta, tará she hoó. Í tará use gorér, añára use goijjóm deri, kiyólla hoó, ín tuwa no foré, tará ílla hoó duwa izzotolla. We often, añára beci sai, use, use gorí, she, she hoó de ibáre, to refer, refer to, iba refer bade to aiba, refer to r maana beci, refer to maana ekkán óilde ki, hoón, buzón, hoón adde buzón eri. Ar ekká maana asé de ki, refer gor mane ek zagattú ar zagat de foron. Mane tui honokká hañsé ki goijjó, modot saibálla giyó, tattú nai. Híte ki goijjé, te sine de uwa, modot goré de manúic uggúa nai ma, híte hañsé de fare. Ói de yián loi tui mikká zo. Híte refer to goilló diya. Ar mikká de fare diya. Yián refer to en hoó. Ei refer to r maana ekkán añára lagat diyam mare hoón eriya. She hoó de ibáye, she hoó de ibáye use gorí de to refer to, hoibálla, a ship, ekkán ship or, ekkán ship or hoibálla añára she re ki gorí, use gorí. She hoilé buzíyon de ki, ship diyan. Instead of it, itar zagat mare. Mane place of, instead of mane place of it, itar bodolat mare, itar zagat mare. 12 ar uggúa ciya. The mutineer, mutineer, mutineer hoó de bagire, mutineers hoó de bagi ókkol eri, mutineer. Te miu hoijjó yá to mutineer, mu hono no foré, miu foré dua. Mutineer, mutineer hoó de bagi. Ibá hoilla bagi, hókumotor bagi eri ekkán. Arekká maana óilde ki, añára de mane Bangladecor mazé but maruwa. But maze here bagir dhaik uggúa asé, dhahañtir dhaik uggúa asé, hora manúcor dhaik. But olaré ki gorón, dhahañti gorí te mas no saibo, uitará saiya mas loi diya yon. Ibá yó mutineer. E mutineer ín hoó diya. The mutineers, mutineers. Tóile maana hoó the seamen, doriyar manúic, seamen, doriyar manúic, who had taken charge, mane, ze zetará niki loiye charge, charge mane power eri, of the ship, jaházor power zetará loiye. Háttú loiye, from the captain, captain or torfóttun, leader, leader or torfóttun eri, girosor torfóttun eri. Hítare ki hoó? Mutineer hoó ya. Zetará niki captain ottún, jaházor girosottún, jaház ekkán loiyóre giyé. Hé manúic híinore ki hoó de, híinore ki hoó bóle? Mutineer hoó ya. Ar haríyo hoó, mutineers are men who take part in a mutiny. Mutiny mane burai, hórafi. Mane, tóile mutineers hoó de manúic, who zetará, take part. Take part mane córik on, hissá lon, join on. Hon añí yó party mazé córik óiyi, héngori ki hoiba? I took part in a party. Añí yó party mazé ki córik óiyi, córik mane ki? Cámil óiyi, añí yó góilli héng hoó deri. Mane añí yó óre góilli. Inda no ne, hóraf maincór bútore góilli héng hoó deri. Yá to añí yó mane jamaat olar bútore córik óiyi. Añí yó tuáñrar bútore córik óiyi. Ar ekká córik goró. Take part. Me, take me part héng hoó tuáñra. Take me part in your party. Tuáñra party mazé ar ekká golo. E golo hoó de maana íba eri ya. Córik óiye no buzíyon niya, buzíyo. Tóile mutineers hoó de manúic ziíne take part córik óiye in a mutiny, burai mare, burai mare, dhahañti mare, mutiny, burai eriya. 13 lombor uggwá aiccé. I was determined to. Determine mane ki? Determine hoóde mutayin gorón, mokoror gorón. Determine mane mokoror goijjá, mutayin goijjá, dóijja ariya. Determine. Kintu determined uggwá ze verb three asé, ibá adjective hísabe estemal ó. Adjective hísabe estemal óile mana ki óibo? Pakka erada gorón. Ki gorón bóle? Nizor rayor uore, nizor mocuwarar uore ki gorón? Pakka pakki ki gorón? Erada gorón. Te yián de pakka erada goijjé de mana yián. I was, añí accílam, determined, pakka erada goróiya, pakka erada goróiya. Ar imar hoóde musammimun ala ra'yihi, en hoó. Nizor rayor uore ki tákon? Mozbut tákon. Yar maána boyan gorér, I had made up my mind. I had made up my mind. Añár demakore banaiyé en hoódde. Añár demakore fit goijjé. I had made a firm decision to. Añí banaiyí ekkán mozbut fáisala. Firm hoóde ki? Mozbut. Decision, decide, fáisala gorón. Non aiccé, decision, fáisala. Failam. Baade 16 lombor, inland. Land. Land hoóde ki hoór? Island mane ki hoór? Diyare hoóde island. Island no diriya, I is, is ore I borabor diriya. Island. Island hoóde diyare. Amatta land hoóde diya no de hín eri. Añára táki de zaga hín land. Amatta inland. Inland or mana ekkán asé de bútore mikká. Mane inland hoóde ki? Bútore mikká. Te arekkán mana óilde ki? Inland or mana ekkán ki faiyé de? Bútore mikká. Arekkán mana óilde inland mani doriyar ekká dure mikká deri, sorom mare no deri. Añára dekán mare doriya baade, guda baade fuana zomin nai ne, añára al gori de. Foila guda duda hodin sor bútore golibe, sor bani guda banai deri. Guda baade amatta añára ki gori wa? Al gori zaga nai ne. E zaga hínore hoóde ki? Inland. Inland. Mane ya buzí aiccí to, sor baade zin zaga, fuana zaga asé, faní no ure zaga asé, zere maincé haz gori fare, gori no fare, gorot no gorot, fuana zaga zin asé, zere faní no ure riya, e zaga hín óilde ki? Inland. Ere maána boyan gorédde, away from the shore, dure shore ottún, sor ottún. 19 lombor, got along, get, got, gotten. Get hoóde yar baade de maána de beci. Get or baade afaile, or mikká uron. Get in mane garit golon, get into, get off, get out. Inde maána de beci get or maána. Ya get or baade along aile maána ki? Get or baade along aile advance, progress, mumikká baron. Ar torki ói dibo, torki ói dibo, amar ki diya foribo de, get along diya foribo. Ar mumikká zon eriya, no ekkán solaiyóre mumikká no zabi ne, gari ekkán solaiyóre mumikká za no foribo ne, ibare hoóde got along, mane get along eri, verb two loi hoóde eri. Te got along mane mumikká zon, e maána hoóde ere. Progressed, progressed mane mumikká boron. Moved, loijjé, forward, mumikká loijjé en hoóde eri. Hulasa mumikká zonor hoóde get along. 20 ade 21 ama ki diye? The tide, T I D, tide. Tide mane zuar. Te bar are ki hoiba? Ebb, E B B, B duare, E liyore B duare ebb. Ebb mane bara. Zuar hoóde tide, bara hoóde ebb. Ere ki diye? The flow, flow mane ki? Flow mane solon. Ani hoilla sola. Faní solar hoóde, faní bariya. Añára to háloma faní no zane. Faní hímikká zar, faní urimikká iyer, iye flow water hoiba diri. Mane, the water is flowing, faní soler. Hé sola híba, manúic sola no, gari sola no, faní sola, flow. Or movement of the water, fanír lorasora, hoóde okkorot. Fanír ki bole? Lorasora. Flow mane lorasora, ar hoóde faní urimikká zadda. Te flow hoóde iba noun estemal óiye, verb estemal óibo. Failam. Ya 22, Har anchor line. Har hoóde kiyólla, ó jaházor uwa, ship ore ki hoiyé de, shi estemal goijjé de, shi estemal goillé yala har estemal gora no foré jaházolla, híyanor anchor line, nogolor ki line? Anchor mane nogol hoiyó, line mane dair, dair uggwá híndilla híndilla dair ibá, nogolore rosí loi no bano né, e line mane rosí hoódde. No, híya, e jaház híyanor nogolor rosí híyan hoódde híyan dumurot line mane. Hoóde, the rope rosí, to which ziyánor híkka, har anchor, e jaház híyanor nogol, was attached, bazá diya gil, lagai diya gil. Attached mane ki? Bazí zongói. Tui thuni uggwáre bukot loi sibi dóijjos, thuni ma bazí giyói diya. Attach. Éilla añára wala habos ekkán debalot mari dór, attach goródde dui baiya. Fura giyói niyala. Ya, 25. Strands. Strands hoóde, strand mane ar ekkán asé de, añára coast, cúr hoóidde, bic hoóidde, hálor sor hoóidde, hálor soror mane ki asé? Strands asé. Amatta strand maana yián tuloiyum de honnán, ekkán maana óilde, añára rosí banai duwa, rosí marere ho gun no di, sóno mikká loi dui gun loi rosí banai, rosí tin gun, sair gun, fañs gun, rosí de boddo dóile rosí mare, fañs gun diya no óibo na, Rohingya dome ki hoó de nore, lor hoó de re, rosí lor howan asé, tinnán asé, fañssán asé, sówan asé, híndilla rosí nai ne, hín lor hoilé hoi, gun hoilé hoi, rosí tar, tar no háribo bolla. Lor hoibo de re. Strands, bec kella nide rosí bec de lor bec de lari. Hoóde, the separate, separate hoóde ki? Alok alok. Separate, separate mane alok ói zongói. Separate, alok ói zongói. Bar estemal, ere non estemal óibo. The separate thread. Thread hoóde ki? Tagare hoóde. Thread mane taga mane rosír lor hoóde. Rosír lor hoóde ki? Thread, thread. The separate threads. Tóile forok forok taga lor of a rope, ekkán rosír. Ere wire hoi diba. Wire mane ki ore hoóde? Tarore hoóde, kar ba tarore ki hoó? Wire. A piece of cotton. Tóile, mane cotton mane rui eriya, ruijor ki? Tukura ókkol eriya. Etc. Mane et cetera. Ar oinno oinno ókkol eriya. Hulasa, strands mane ki hoóde? Rosír lor. Taga, rosír gun hoilé hoi. 28 or mane ki hoóde? The current. Current hoóde ki? Current hoóde faní uggwá lorasora goré de ibáya. Yáni fanír lor eriya. Fanír lor hoikká aiccé. Zuar zaile fanír lor hímikká za, fanír uggwá lor hoilé, Rohingya dome lor hoilé háribo bolla current. Faní sola eriya. Zuar aile, bara zaile hímikká, toi baade zuar aile or mikká. Híndilla añára fanír lor hoóde tufan óiye, fanír ikká añára hoóde ikká lor uggwá aiccé. Óde ikká no óiye. E fanír zade dóñk ibáre fanír lor hoóde eriya, Rohingya dome current hoóde. Amatta current or maana ki asé ehón? Mane, current situation. Current situation, ehónor halot. Current mane ehónor maana ekkán asé. Yián beci estemal goré. Currently, mane currently, ehón ehón na. Mane, tóile eriya estemal óibo. Agan current or maana ki? Fanír lor hoóde re. Fanír lor nai ne, fanír lor hoóde uttor mikká, doin mikká, e lor hoóde re. Baade er maana mai, a stream, stream, stream hoóde añára sórar hoi no, kintu stream or maana ekkán ki asé? Fanír lor. Há, a stream of water, fanír lor, flowing, soledde, through, by, slower, moving, aste aste sola, or still water, ya nizam moijjé faní. Still hoóde ki? Be nizam, lorasora nai. Water faní, nizam moijjé faní, dinor hoi diba. Hálot mare faní zodi zar dóile nizam, nizam gori zar. Nizamor sáte faní no za to, goitto no mare diri. Mane baric óiye, zor diye, boiyar tiyar nai. Faní ebe nizamot lamibo to. Ar boiyar tiyar asé, ende goittor mari, zap zup, zap zup gori lamot gosbo. Dini mikkar hotá hoór diri. Tóile etolla hoódde a stream of water, fanir lor, flowing, ze fanir lor ki soler, through, by, ki by, slower moving, slower moving mane loredde jari by, jari mane sola by eri, or still water, yá nizam maze ze fani asé ín by, nizamot soler eri. Hulasa yiántu mana ki hoódde, current mane fanir lor. Zuan no hoiyum, saiyó. 32, watchman. Watch mane de sai tákon. Man manúic eri, sai táke de manúic eri. Tóile ibá sómoi goré de manúic eri. A watchman is a man. Watchman hoó de manúic who is, zibá on guard. Guard or uore. Guard mane ki? Hefazot goron. Guard ibá non estemal o, bab estemal o. Añí hefazot gorí, I guard. Bodyguard hoó de no ne? Yián non estemal o, guard or uore. Or watching, ar kiyór uore? Sai táke de yiánor uore. For any danger, hono hótaralla. Dangerous mane adjective, dangerous, danger hoó de noun. Mane hótaralla sai táke de. Hótara hótara aile hóbor hóbor diri. De 32 ar uggwá 32 uggwá asé. Given the alarm. Alarm mane de alarm don eri, elan goron. Ene mane añára gúm zaile dahá dibálla gonir mari ki alarm dibo. Thon, thon, thon matile añára buzí giyói alarm eri. Hóbor hoinna eri. Given mane diya giye hoó de eri. Give, gave, given. Given the alarm eri. Yiánor mana ki? Made a noise, banaiye uggwá awaz. To warn, warn mane warning, añára warning di dibo, warning di bole tare, hókum di bole. Yián dor diye mane ibá. To warn, úñciyar dibálla, dor dibálla. Others, oinno kiyóre. Of danger, hótarar, hótarar ki dibálla, dor dibálla oinno kiyóre. Ibá óile ki bole, alarmor mana boyan goille de asol mariya. Tóile 33 question, I dare not. Yá ekkán asé grammar. Añára dare no hoi, how dare you? How dare you touch me? Tuttú keén himmot óiye añáre súon? Touch hoilé verb two no diba, verb one diyum de. Mane, tui hoó de añáre gail diyon, gail lon, tuttú keén himmot óiye? How dare you? Mane, abuse me. How dare you abuse me? Tuttú gail don añáre, tuttú keén himmot óilo? How dare? Tó añára dare hoó de ibáre hókkan mana añára use gorí. Ere ekkán mana añára ziyán use gorá yián hoó na himmot eriya. Ibá añára helping verb hísabe, modal verb hísabe loi faijjum, main verb hísabe loi faijjum. Ze añára de modal verb hísabe loi dóile interrogative ar de negative mara use gorí faijjum de, oinno mikká use gorí no faijjum. Zodi main verb loi dóile, sari mikká use gorí faijjum, dare or bade to diya foribo. Zodi añára main verb loi dóile, mane, I dare to go, añí zaibálla himmot gorí. Past kalla, I dared to go, añí zaibálla himmot goijjí. Tui zaibálla himmot goijjós né? Did you dare to go? Yá tui himmot gorós né, gorós né? Do you dare to go? Tui himmot goríbi né? Te húlasa añára main verb loi dóile zikká mikká estemál gorí faijjum añára. Zodi modal verb loi dóile héttomot to diya no foribo, negative ar de interrogative añára use gorí faijjum, oinno mikká no faijjum. Añí no zai, añí himmot no gorí zaibálla, añí himmot no gorí, I dare not, mane go, yáni ki, modal verb will, would zendilla estemál ó, héndilla estemál goijjum añára. E do da sana no foribo. Tui himmot gorós né? Tóile dare you go, dare you go, kiyólla sual ot aái fare dua. Negative ot kiyólla, I dare not go. Past ot kiyólla, I dared not go, añí himmot no gorí zaibálla. Tóile añára modal verb hísabe use gorí faijjum, main verb hísabe añára use gorí faijjum. Kintu añára to beci issá main verb hísabe añára ekká beci use goijjum, kiyólla añára ibá makká zuk beci lage añárattún. E cíyak miyak gala no gorar. I dare not, ere main modal verb hísabe use gorar. Tóile hoó de, there is sometimes, there hoó de lofzo ibá, sometimes, honótte honótte, used, use gora giyé, ene phrase ói dibo. There is used hoilé to lobo. Honótte honótte use gora giyé as the past tense, mane past tense ot mare. Dared hoiyé de, of to dare, kiyór dare or. Example dera, I dare not, Aññí hímmot nogorí go zaibálla. I dared not go hoiyé tuáñra. Aññí hímmot nogorí zaibálla. Or yáto main verb hísabe use gorí de dahár. I did not dare. Aññí hímmot nogorí. Héttomma I did not dare to go zaibálla, to write a letter, to fight maramari dibálla. Ekdom ki main verb hísabe use óiye. Thík asé. Ar uggwá compound noun, ebe ki? Locked. Lock mane thala no ne, 34 mare. Yá locked verb estemal óiye thala maijjé en hoódde. Together fúañti. Tóile joined, join óiye tightly, tight gorí, bir gorí, together fúañti. Ezon azon loi bir gorí join óiye deri. Baade aró asé no yá. Ere ki? 34. A deadly fight. Fight mane maramari don, yián zani. Fight, fought, fought. Ar fight mane noun estemal, dui amor noun estemal óibo. Dead hoóde ki óre? Moot óre. Ehe, murdar hoóde dead. DIE, die, moron. Dead mane murda. Death, DEATH. Ar D zaga mane TH likí dóile, moot. Yá dead mane kengoron, murda. Yá deadly hoór LY diyóre adjective banai duwa. Tóile deadly mane more de, more de, adjective banai yala. A deadly fight, uggwá more de hoijja. En hoi de. Uggwá more de hoijja. A fight, uggwá fight, that, ze fight tane, would end, ki gore, last gore, in the death, mootor mare, of one, ekzonor, of the two men, duwa maincór bútottun, duwa maincór bútottun ekzonor mootor mare ziyáne last gore. Duizonor maramari der, ze honó zon mori zaibo hámaka. Moille hoijja furaibo duwa. Kiyá deadly fight duwa. Morode hoijja duwa. Ekzon moille na hoijja furaibo na no furaibo? 41. Draw, drew, drawn. Thanon no ne? Draw, drew, drawn mane sabo no. Mane saba dibe ari, uggwá mas sabai, hode pilin sabai, gurani saba di neriba. Ar uggwá draw, drew, drawn mane thanon mane asbo. Pull mane adiri thanon. Ya draw, drew away from me. Thainne dure añáttun. Yar mane ki? Moved, loijje, away, dure, from me, añáttun hoódde. Ya draw mane lon mane loiyum deri. 42, onwards. Onward mane forwards, ummikká. To and fro, ye fru no ya, fro. To go diye, and diba de fro. To and fro mane ikká uikká. Añára ikká uikká za hoó de, ikká uikká. Mane hálama gori marile noóre kengore, kene ikká felai de, kene gore ikká felai de, uikká felai de, ibar ki hoó? To and fro. Ere mana hoódde backwards and forwards. Fissá muúmikká. Kintu añára fissá muúmikká baade ki loiyum? Ikká uikká. Hither, thither. Hither, thither. Here and there, ikká uikká. 44, by then, by then mana goñan gorora. At that time, hé time ot. As a result of my action, añár action or notija hísabe. Aññí de ekkán ham goillám, ham goillé ekkán notija fa foribó to. Notija hísabe eriya, as mane notija hísabe eriya. As a result of my action, añár action or, añár hamor activity goillám de inor ekkán notija hísabe. 45, put my trust in my maker. Put mane rakón, trust mane biccác. Trust me, please trust me, añáre biccác gor. Don't trust anyone, honikare biccác no goris. Don't trust anyone. Believe me hoile hoi, believe, trust, in mane biccacor mane ariya. In my maker, make mane banon, maker banoiya. Tóile raikkí my trust, añár biccác onore, in my maker, añáre bana diba mare. Musibot ma Allah uore bórusa, aññí ode bórusa ari. Hope, acá, that, ki acá, God would save me, Allaye save goribo, hefazot goribo, sólibo añáre, en hoddúa. Toi raikkí añár biccacore añáre banainna asé dibar bútore en hoile, yáni Allaye añáre sólibo. Hope, acá, I hope eriya, añár acá, añáttu acá eriya, that God would save me, Allah añáre save goríbo. 45. See the morning dawn. See dehón, morning binna, dawn hoóde fóijor. Bel uribar agottún azan dibar zekkán thaim asé, yíanore hoóde fóijor. Bel uiththé néki morning, binna óigiyoi. Dawn hoóde fóijor. Toi see the morning dawn, binnar fóijor eri. Tóile dol fóijja hoódde eri. Toi mogoribor októre ki hoó? Dusk. DUSK, dusk. Dusk hoóde bel góli baade andár ófan, fusíntú lal mare dúa foór táke dé, e foór yián táke fán thaim yíanore hoóde dusk. E dusk hoóde thaim yían añára mogoribor nomás foillé nomás koza noóibo. Yián mogoribor thaim dúa. Tóile see the morning dawn mani binna fóijor dehón eri. Live, tákon. To see, dekíbolla. The light, foórore. Of the next day, muúntu aiyé dé dinor foórore dekíbolla tákon eriya. Mana ín illa goijjón diya. Zeilla hoór mana ín illa eri, ebarote. 46. And so I must have stayed. Añáttu hámaka táa foijjé. And mani de ar, so mani hétolla eri. And, er mana boyan goródde and, ar. I must have stayed. Añáttu hámaka táa foijjé like this, endilla. E hálot ot táa foijjé deri. 46. Gradually. Gradually mani aste aste eri. Gradually, aste aste. Little by little, tura tura. Little by little mani tura tura. Kintu gradually mani aste aste. Sea toss. Sea mani doriya. Toss mani mela maron. Aine, throw. Mela mari dibar ki hoó? Toss. Ya kompon no óiye, sea tossed, doriyar mela mara. Ma doriyar mela dhoóñr dhoóñr gori mari ar jahás mela mara dua, hé gori ibare mela mara de gori ibare hoóde sea tossed. Mela mara de gori ri. Thrown, mela maijje, about by the sea. About mane ki? Babote no ya, kintu about mane ki? Ikka uikka. Ene haula hoó Arbi mare, dhake dhuke. Thrown, mela maijje, about, dhake dhuke, by the sea, doriyar zoriya, mane goiror zoriya eri. Tóile macállah, yián duanni ógiyoi ela, 47 foijjonto word hoi félaiyi. Allaye toufik dile story cúru goijjón dile niya, ya brave boy hoó diba none, story cúru goijjón dile ya. Hore, brave boy sombonde, eddur ar ki na.